Sawi tanah ini adalah salah satu jenis tanaman herbal. Manfaat pengobatannya adalah untuk mengobati flu, penurun panas, peluruh urin, pencair dahak, mengatasi radang saluran napas, sakit tenggorok, sebagai antibakteri, mengobati campak, tuberkulosis, hepatitis, kencing darah, kencing sedikit atau oliguria, obat rematik persendian akut, bisul, memar, luka berdarah, sakit lambung, pelancar pencernaan, obat mencret, dan sebagai anti racun, misalnya mengatasi gigitan ular. Oke teman-teman, nanti kalau aku ketemu lagi sama tanaman herbal, nanti aku akan coba untuk bikin videonya buat kalian ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.